di-subscribe ya. Jangan lupa di-subscribe ya. Jangan lupa di-subscribe ya. Jangan lupa di-subscribe ya. Nih, ya Allah. Lah jam bara ari ko nan dadon ko indak jo babukak. Lah dari tadi den balangau manantian kadai lai. Lah gata-gata iduang den gai ah. Ih, gata je iduang den lai. Si Ijui indak kamari, dia tu kamari si Ijui tu eh. Iyo bana bacewek lah paja jo laki si Ira tu. Dek den kecekan lah ka si Ira tu, kok bapacaran paja baduo ko. Ndak ka den kecekan ka si Ira. Woi. Ah, ni macam kerja surang se ni kau. Kau surang se. Dek itulah urang ndak ado, dah dongko tutuik lah sakik hati den tadi. Mako lah karupa dari mall. Di mall kau bali tadi ko? Ah, di mall. Kau elok yo, Rat. Kau surang se ni. Itulah ha, urang ndak ado nan kamari doh, Rat. Ngek juo yo. Yo ngek bana, sakik hati den mancaliak dadong ko ndak buka-buka. Eh, rancak, nak murah tu yo. Yo, imitasi, Rat. Ini kan suko ka imitasi. Eh, lalai manangik dunia aku, Pak. Lah, sini, nangik bana. Tu manga asli surang suko kecek-kecek surang ni lagi lo ni ko. Ndak, aduh, tu lah, Rat. Den bapikia tadi. Aduh. Ragu den ka mangecek ka kau. Oh, soal tanah awak ko. Ndak soal tanah awak ko, Rat. Ko ibo ati ko. Ko basangkutan jo kawan ko samanjak ketek. Si Jui? Yo. Ah, yo. Unjangnyo lo den? Ndak, nyo ndak doh maunjang ko ka den doh. Atu? Tapi yo ragu den ka mangecek ka kau ah. Kecek salah apo tu? Apo den? Tapi awak kini lah bakawan. Kecek salah, ndak buliah barasio-barasio den antaro kawan ko doh, kecek salah. Kau sangkol den masuak kau ndak, Rat? Indak, kecek lah dulu. Patang kan den pai bajalan jo laki den, jo Fortuner baru den dek kau. Jadi nampaklah di den di jalan si Jui ko dek kau, jo sia nyo dek kau. Jo sia? Pasti takajuik kau mandanga beko, den takuik kau sok beko, Rat. Jo sia? Jo Daron. Nampak di den inyo jo Daron. Daron laki den? Iyo, Daron laki kau. Ragu den baa kecek den tadi nak. Dikecekan ka si Rat, kok bacakak nyo baduo kecek. Ndak ka den kecek, den ibo jo kau, Rat. Tu dek den sampaian jo ka kau mah. Daron laki den nan baragok garang tu? Iyo, Daron laki kau tu. Masalahnyo, ndak mungkin mato den ko salah doh, Rat, laki den pun mangecek. Nyo dek samo pangusaha tu tau nyo dek kau kan, secara gitu mah. Itu si Ron tu keceknyo, laki si Rat kecek den, iyo kecek laki den. Si Jui kawan ketek den nan gapuak surang kabau tu? Itulah dek kau ndak, di raso manangih batin ko ka manyampaian ka kau, Rat, ai, raso manangih. Sabana buto Uni doh? Ndak baduto den. Uni pertanggungjawaban kecek Uni? Jadi. Capek ni, awak tadi nak, awak cari. Capek, capek. A few moments later. Ih, bana kau mah, Rat. Panek den mangawan kau kalau bariko kau mah. Capek lah ni. Ndak sanang batin den ko doh ni. Yo, capek bana kau. Ndak tarimo den. Jan ditangihan bana lai, Rat. Ibo pulo ati den mancaliak kau. Uni ndak mancubo laki Uni diambiak urang, baa rasonyo Uni. Kawan den dari ketek tu, Uni. Kok kamu itu kau manyasa den mangecekan ka kau tadi, Rat. Ndak usah den kecekan ka kau tadi. Bukan rupo ko lamak lo. Nek, kau laki manonyo ka salut laki den lah. Lah, padahal den tak sudi tu lah. Di Paris ni kau. Ah, ni. Eh, bialah ni laki den ambiak urang ai dua. Jan manangih. Aden ko tahu den batamu den jo kau beko, Jui. Den suruah hantaman kau beko yo dah. Jan manangih jo kau lai, Rat. Amo dek ko usaho laki den yang baru tampuruang kecek den tu, Rat. Iyo, kan banyak tampuruang. Oh, ado tampuruang den lagaan dua kapalo. Kurang lo pikir laki, kurang lo pikir laki den dek kau beko tu. Jadi kau usaho laki den, kau ambiak lah dek kau. Nampak banyak dek kau, ha. Banyak kan 15 juta satiok ari dek kau, iyo. Nampak banyak dek kau kan? Banyak pitih ni kau yo. Eh, banyak. Eh, tadi ni. Bayar apo lah, bayar aia. Oh, bayar telepon. Tu mantransfer apo kain yang katigo untuak apo bisuak. Ni bisuak banyak barang baru. Basolobok. Iyo. Eh, ibu aku. Dari ma tadi? Dia dari Paris. Dari Paris. Oh, mang lah, tak kuat. Ah, aman, ada di toko tu. Oh, ada di toko. Heeh. Ah, beko diagiah Uni beko yo. Ka bagi-bagian ko sadolahnyo tetangga awak, sia namonyo si Rai, si Roy. Si Rai. Si Roy. Iyo, bagi-bagi beko. Eh, pokoknyo untuak Muncik kan? Eh, untuak Uni banyak-banyak. Ayo. Anak Muncik banyak. Oh, iyo. Cerita harus tu. Ndeh, awak samo pacar baru awak Uni, rancak, gagah, tinggi, gagah. Namonyo Aim, Uni, pitihnyo banyak. Ya, banyak pitih 5 miliar. Siapa namonyo? Aim. Ndeh, namonyo si baru lah, oh, ni kalau nggak deh. Anu, kucingnyo banyak. Iyo, kucing banyak bana ni, baju anak sabah kayu lah, den ko kecik wak kan. Dah baa tu, untuk awak ni. Dulu lah. Untuk apa? Tengok lah, ni baru tempat nol, yo. Untuk apa sih lah tu, nah, untuk simpanan. Banyak pikir itu, yo. Iyo. Dari sekolah. Balik awak di sekolah. Sini tu manjo awak singko ni. Eh, ternyata Dini nak pacar awak ni gagah, ganteng Dini kan. Iyo, tabayang sih kami. Pikirnyo banyak Dini. Biasalah jadi simpanan. Mana ni? Jadi mandi lah, kau, kamari kau. Ah. Ndak tahu, Dindu. Si Ucup tu kau berang, tak? Kamari kau. Kamari. Kau, kamari kau. Kau. Ndak manyangko den mando ku bana kau, caro kau bakawan jo den do, cuy. Apo salah den, salah muko ka kau, ah? Ah. Kau ambiak laki den, salah muko kau, ah, yang indak tu kau, Li. Utang kau, bautang kau ka den, den pinjaman pitih ka kau. Kini laki den kau ambiak, ah, salah den ka kau. Ayo, mangarati dulu, Bang. Mangarati, mangarati. Ado tak kami laki kau yang jando dek kau? Mano laki kau? Kau ambiak laki. Eh, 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 eh. Rat, den maleh den mancaliak kau mantu itu, Rat. Diam kau, muncuang kau yang manyampaikan ka den cako. Mangko di uni, ah. Diambiaknyo laki wa di uni, salah parangai. Ih, ka den pangalah kau ko. Iyo, kau ambiak lakinyo. Dari ma kau tahu? Dari ma kau tahu? Muncuang paja ko lah mangicek ka den. Paja ko lah mangicek ka den. Oh, jadi kau picayo paja tu kalau kau lah bohong kau? Itu paja kasuang tu, mano lagu laki kau? Tega bana kau ka den, Cu. Salah muko kau lah den anggap dunsanak den, Cu. Bang Ron, kalau iko yang Bang inginkan, jadi, Bang. Iyolah, den nan mati, Bang. Iyolah, den nan mati. Jauah bana lo ka bawah. Ko iyo mati den, ko indak tu patah-patah den ko. Pitih kalua jo ko. Tapi bialah dicubo jo lah. Eh, ragu den baru, alah, aku, ah. Tapi ati den ko ragu, ah, tu. Ah, dah. Baliak ka sadang ati kau, Joy. Dicubo jo lah. Eh, adi lah, tahu apa-apa lah. Eh, Sirai. Iko paja kasuang mano? Kau buang, paja kau, paja kau. Capek dah. Ha, kau paja lu. Kau tolong. Jangan pacian den. Sadoalahnyo salah kau, kau tahu kau. Den ambuan kau, kau. Ambuan kau, kau ni. Jangan sentuh aku. Aku mau main hambur. Baca. Aku mau main hambur. Aku mau main hambur. Ijan pacian den. Kau sia lo lai, kecek ado antu di siko. Antu yo. Antu. Ndak tahu, ndak tahu den. Aneka mambu. Icin. Indak nio dek laki den kau ambiak dek. Pasal sia di bawah ada takuik lah mati lah, betul lah, inyo mati lah, Doran. Kalau ka bawah, takuik lagi dia lagi dah. Tapi lah, Doran, kita lah ambil. Sudahlah, siko lah manggigil, kita dah takuik, den. Jangan kaca, den. Pak, Baa sampai ati kau, Cuy? Baa sampai ati kau bana kau ka den? Dek iri kau mancaliak den kayo, balaki rancak, kau ambiak laki den. Hidup, sia ambiak laki kau? Picayo kau pado bana tu, pado ka den. Aden ko kalau mau kau, picayo kau itu. Ka siro itu. Bilo den ambiak laki kau? Kalau ambiak laki kau dah. Ado lo kau tuduah ambiak laki kau. Tak ka paralu ado lo tuduah ambiak laki kau. Ado misalnyo cari yang labiah kayo dari laki kau tu lah. Tu baa dek kau, Rai? Bisa kau mambuktian kecek kau tu ado selingkuh samo laki kau? Bilo lah selingkuh jo laki kau, picayo kau samo siro sagalo ka den. Ado ko kawan tu siak ketek ko mah. Picayo kau bajatuah banyak kabau tu. Kabau tu masuak mano tu? Salah sayang, anuan, kecek antah urang ka urang tu. Yang salah antah siapa tahu salah mancaliak. Nggak mungkin lah tu, itu salah tu Mimun. Jadi baa lai tu? Hah? Laki kau sia namo? Laki den Aim namonyo. Ma laki kau sia namonyo? Daron. Ha, apo mantuak pulo den kecekan? Lakinyo Daron, iko Aim, urang ni se namo lah babeda, apolagi urangnyo ndak lo nampak di mato kalian lansuang doh. Ako ciek, lai nampak di kau. Nampak dek den Mimun. Dari dakek, apo dari jauah, apo baradu, badakekan, basalaman, montok itu nampaknyo baa? Patang den kan bajalan jo laki den jo Fortuner baru kami. Oh, nampak dari ateh oto. Iyo. Siapa tahu mato kau salah caliak, ndak bisa montok itu tu doh, manyampai-nyampai model itu. Ndak mungkin mato den ka salah di Ni Muncik doh. Yo, oto kan bajalan, siapa tahu ndak inyo. Itu namonyo lah babeda tu ah. Ha, namonyo lah babeda tu ah. Eh, ako dangan, ndak paralu kau manangih doh. Ndak paralu kau manangih doh. Alun tahu lai, alun tahu itu lai, alun tahu. Ajak aku bagi cek, ajak apo, ajak apo aku ah. Inyo nampak dari ateh oto lewat se nyo, nampak inyo. Siapa tahu beda urangnyo. Itu kau mangecek rasa se jo den, bilo lah nampak di kau dalam oto kau tuduah jo den. Muncul kau baciri. Kau tuduah den, kau muncul kau baciri bana manuduah-nuduah den. Iduang den baciri mah iduang. Muncul kau, sadolah baciri di kau. Bilo lah nampak di kau. Kau lah nampak, sudah usah dituduah den. Ado nak mamangau tuduah den. Iko manangih nyo kau, gara kau, kau. Jan kau kacau den. Sia mangacau kau? Kau lah picayo ka urang, ka kawan kau. Harusnyo kau picayo ka den, ka kawan kau tu. Indak peduli den. Ah, Ni Muncik, den pulang dulu di. Ragi-ragi badan den ka pai tukang uruik den dulu. Awas kau. Kau ni cek lagi. Awas kau ka pulang ah. Sabana kawan kurang aja kau. Den pulang dulu Ni Muncik. Asal tabang lah kau, tabang, tabang sadolah jo. Emosi lah dari kau lah. Ado tu tuduah nak mamanga. Kau, Cek. Sabar, sabar, sabar. Baa kau sabar, den Muncik, ado nak mamanga, ado pulang jalan-jalan, dituduah nak mamanga dong ni. Dituduah dari modeko. Oh, mantuak tu lo, kalau nampak di mato kau, jan kau sabuikan, jan kau sampaian. Tanyo ni ka kau, patang ka ma kau? Patang den ka Paris, baru pulang, lewat 3 malam baru. Nampak di kau limo. Ado ka Paris, lo jalan patang kan bajalan jo Fortuner baru den jo laki den. Nampak ni banyak di pasar ni, Muncik, mana mau? Jadi kau di ma? Ado juo di Paris, patang baru pulang tadi malam. Paris baru. Ndak buliah model tu, jan nyampai model tu. Ado ka pulang lah ka batanak ni, anak ado ka makan ka sekolah tu, Wak. Ado pulang lah yo. Nah, ado pulang lah itu. Cakap kalian, cakap kalian masing-masing. Eh. Ado ditanyo ka sekolah. Kau ni apo, apo sih kan, nang, juga den. Ndak, Jui, den sabananyo ni, kau iyo nampak kau jo laki tu, laki dek kau. Kau tahu dia laki, ado pacar baru lah, Ain namonyo. Ni jadi. Kuasa den, cik iduang kau, cik idik kau, apo usah jadi, ah, kau pulang lai. Rat, maafkan ni, Rat. Yo, Rat, yo, Rat, Eh, Rat. Rat, apa tu, yo, Rat? Yo, Rat, kan yo, yo, Rat. Oi, oi. Aja lah, Rat, ada lah, tahan jadi balik. Aja lah, tahan. Baa, Dinda? Ndak, namonyo sia, Linda, cek den. Si Jui namonyo. Baamak kua. Baa Linda, cek den.